سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang ulôn tuan muliakan, Teungku Geuchik yang sibuk mengurus gampông, kepala dusun yang sibuk neupeugét pengumuman, kemudian yang ulôn tuan muliakan, Teungku Imum yang sibuk mengurus agama, kemudian yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh ahli keluarga, kepada seluruh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh adat, kemudian tokoh gampông, dan kepada seluruh hadirin hadirat yang telah hadir pada tempat yang sangat berbahagia nyoe. Jadi, ulôn tuan adalah perwakilan daripada Linto Baru, ingin menyampaikan sikrek dua yang ada nyan adalah merupakan sambungan di ateueh peue nyang ka lheueh pernah neujalani, di ateueh peue nyang ka lheueh pernah neupeugah sibuleuen, dua buleuen nyang ka lheueh pernah neujak keunoe u teumpat Teungku Imum. Maka hadirin jamaah sekalian, Teungku Imum, tokoh masyarakat nyang na di gampông nyoe, kamoe meubeudôh di gampông Batèe Iliek, meujak keunoe bak teumpat Teungku, meujak intat sidroe peumuda, meujak intat sidroe manusia, nyang manusia nyan adalah peunoh keukurangan, nyang peumuda nyan adalah serba dalam keterbatasan, baik dalam segi ilmu agama maupun dalam segi bermasyarakat, adapun dalam segi yang lain. Nyang harapan daripada kamoe disideh meujok aneuk kamoe bak teungku sekalian, bak tokoh masyarakat disinoe, bak Teungku Imum nyang pertama, Teungku Geuchik, neubimbing aneuk kamoe, teukeudi aneuk nyan na silap, teukeudi aneuk nyan na salah neupeugah dan neubimbing. Kalau memang kadang mantong muda, wajar, karena darah mantong seuuem. Istilah kaméng mantong ubit, istilah kaméng teukeudi tasie baru masak, teukeudi tapajoh darah teuiek bacut, nyan aneuk muda. Wajar dan sangat wajar. Tetapi ketika ata nyan mandum adalah sebuah kesalahan, bék neupeurayeuk, teukeudi geupeubuet salah, teukeudi jeuet neupeugöt, neupeugöt. Kalau memang jeuet neubimbing, Linto Baru nyan adalah sidroe ureuëng manusia biasa. Pendidikan mungkin ubit dan segala kekurangan, baik dalam pendidikan sikula maupun dalam pendidikan agama juga cukup ubit. Baik dalam bermasyarakat, nyang kadang-kadang hana meuoh saoh, nyang kadang-kadang gohlom gét geuteuoh, kalaupun geuteuoh mungkin gohlom sempurna geuteuoh. Di ateueh keterbatasan kekurangan nyan, kamoe daripada pihak Linto Baru meulakée dan meugadée bak teungku-teungku disinoe, Teungku Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat disinoe, neubimbing aneuk kamoe, mudah-mudahan bisa menjadi manusia yang terhibur dengan segala segenap masyarakat, juga bisa mengayomi di atas lingkungan masyarakat, juga bermanfaat kepada seluruh masyarakat yang na di gampông nyoe. Kemudian di likot nibak nyan, nyang kamoe mé adalah ranup, kemudian bungkôh, kemudian boh u, kemudian boh pisang dan segala macam alat nyan, nyang nyoe adalah merupakan bukan sebuah syariat, tetapi nyoe adalah sebuah adat yang memang hana ata nyoe, hana sah intat Linto Baru. Kalau memang hana ata nyoe, mungkin han sempurna taintat Linto Baru uroe nyoe. Kalau memang peue nyang ka lheueh pernah kamoe mé nyoe, nyoe kamoe seurah bak teungku disinoe, dan kalau memang ada kekurangan pun bék neumeurayeuk até, ini adalah sebuah bingkisan yang mudah-mudahan bermanfaat kepada ahli keluarga, juga bermanfaat kepada sanak saudara. Maka sigoe teuk kamoe pun beurayeuk that lakée meuáh, kadang-kadang meulakée linto barô poh 10, teutapi roh teulat bacut. Kiban taneuk peugét, mungken ujeuen, mungken sempurna bak ujeuen nyoe, leupie ngon ujeuen, juga beuleupie linto barô dan dara barô, baik dalam keluarga juga dalam bermasyarakat. Sigoe teuk kamoe beurayeuk that lakée meuáh, mungken na teulat, mungken na meutheun biôh sapat, maka di ateueh keusalahan dan di ateueh keujanggalan kamoe beurayeuk that lakée meuáh. Hanya sekian yang dapat kamoe sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf. Usikum binafsi bitaqwallah. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Padum garisan pujoe sama-sama geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe ka geubri keupada geutanyoe bersama sehat badan, sehat pikiran, diiringi deungon keuseumpatan, sehingga kamoe dari pihak dara barô, yaitu ka seumpat meupreh teungku nyang trok dari Batée Iliek. Meunan pula teungku nyang trok dari Batée Iliek, ka seumpat teungku meulangkah keunoe deungon hana halangan dan rintangan sapeue-sapeue. Meunan hana halangan bak neujak, beuneubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bék na halangan dan rintangan di saat teungku keumbali keu teumpat seumula. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Saban sabe geutanyoe meudoa bak Allah beuneupeutroh rahmat dan seujahteura keupada panghulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau yang telah membawa umatnya dari alam jahiliyah kepada alam yang berilmu pengetahuan sebagaimana yang geutanyoe rasakan nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe. Seulaweuet saleuem hana teuwajéb keupada al dan sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama mu'tabarin nyang ahlu sunnah wal jamaah. Nyang ulôn tuan hormati sigeunab gurée-gurée ulôn tuan bandum nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan muliakan Teungku Keuchik ban dua blah pihak, Teungku Imum ban dua boh gampông, dan juga keupada tuha peuet ban dua boh gampông. Dari pihak kamoe dara barô, juga dari pihak Teungku Linto nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe bersama. Nyang ulôn tuan hormati sigeunab daripada pemuda nyang sudi kiranya nibak uroe nyoe ka neubantu, yaitu ahli bait dalam hal nyang lagée rupa. Seiring deungon Teungku peugah bunoe, Teungku jak intat sidroe aneuëk muda nyang status geuh nyan nibak uroe nyoe, yaitu sibagai linto barô. Maka dalam hal nyan, ka kamoe teurimong linto barô nyang Teungku jak intat keunoe deungon 10 jaroe di ateueh ulée deungon peunoh sigala horeumat. Seulangkah daripada nyan na Teungku Ceukeut sebagai teuntang masalah linto barô nyang peunoh deungon serba keukurangan Teungku peugah. Dan mudah-mudahan keukurangan tersebut sama-sama lé geutanyoe tabina. Meunan cit aneuëk kamoe singoh bila meuneutap bak teumpat Teungku juga Teungku bina dan Teungku peurunoe di mana keukurangan-keukurangan aneuëk kamoe. Maka dalam hal nyan, alhamdulillah, lé kamoe ka meutamah KK ataupun ka meutamah anggota gampông di segala aspek, baik dalam hal KK meunyoe barokon bak umpama tapeugah, kamoe na KK 100 boh, nyoe ka meutamah 101 boh, meunyoe memang linto barô tersebut meuneutap di teumpat kamoe. Begitu pula jamaah pengajian di dalam tiap-tiap malam Jumaat. Meunyoe barokon anggota kamoe kadang na 150. Mudah-mudahan, alhamdulillah, ka meutamah lom deungon 151 droe. Maka, seulama linto barô nyoe geutem ikot kamoe dalam hal pengajian dan dalam hal kebaikan-kebaikan nyang laén, mudah-mudahan linto barô nyoe akan terarah sebagaimana nyang kamoe kerjakan, nyang ka na adat istiadat bak teumpat kamoe. Nyang namun, kamoe bri that meulakée idin bak Teungku, keulebihan-keulebihan nyang na bak aneuëk Teungku nyoe kamoe pakék sebagaimana pat nyang jeuet kamoe pakék, nyoe idin bak Teungku bri that-that. Maka seulangkah daripada nyan na Teungku Ceukeut, Teungku ba, yaitu bacut oleh-oleh sebagai aneuëk woe bak ureuëng syiek, na geutingku teujik walaupun siôn saka, nyang namun ata nyan ka kamoe teurimong deungon 10 jaroe di ateueh ulée, dan ata nyan siat treuk akan kamoe seurahkan bak pihak keuluwarga nyang na di teumpat nyoe. Maka seulangkah daripada nyan, kamoe na meuseudiakan, yaitu makanan dan minuman ala kadar nyang na keumampuan kamoe. Maka dalam hal nyan, kadang-kadang makanan tersebut tabeue masen, keueung, dan mameh kadang-kadang, maka hana sesuai deungon selera dan keinginan Teungku, maka dalam hal nyan kamoe lakée meuáh bri that-that kareuna buet nyan buet ramé-ramé dan bahkan hana kamoe sengaja. Seulikot daripada nyan, kadang-kadang kamoe kureueng adab dan keusopanan bak mupreh Teungku, baik di segi tutur kata maupun di segi keuseudiaan kamoe kureueng mampu, maka kamoe lakée meuáh bri that-that. Maka inoe mantong nyang dapat kamoe sampaikan. Ulôn akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana na. HP nyoe, HP meukeuna ju lé.